Ну что, дорогие зрители, ваши аплодисменты нашим танцевальщикам.